Gystadleuaeth yn poethi fan hyn nawr gyda'r Defaid Smotiog o'r Iseldiroedd, Pencampwriaeth Gwrywaidd a Laura Jane a David Waters, chi dal da fi a wel, fel chi gweld nawr ydych chi'r tensiwn, mae'r dorf wedi ymgasglu o amgylch y cylch a pawb yn eiddgar i weld pwy fydd Pencampwr Gwrywaidd. David, lle mae'r beirniaid am fynd? Good question, Meinir. Mae real good selection. Mae'r pŵer yn, wel, sa'n i gweld pŵer fel un ysbel. Mae lot o'r lled fyd, fi wedi bod eitha impressed trwy'r dydd, really, yn pob clas. Mae good hen hwrdd dan i o flaen i fan hyn nawr, da Harry Vaughan o Sir Benfro. Dangos good rinwydd ar bryd a dangos bod yn lli para fyd. A wedyn mae good o'n hwrdd da Louise Nash draw fan'na. Mae'n job le eitha. Wythnos clwch, yma? Da Louise Nash Meriboro ar y bac fan hyn, yn y canol. A wedyn, cnwch da ni fel yr hwrdd blwydd yn y pen draw, Powys wedyn, Taylor Wilsons. Laura, pa un da ti'n gweud sydd am fynd â hi? Wel, mae cnwch deu gwir wedi cael llawer iawn o lwyddiant heddiw yma. Mae gen nhw ddiadaeth da iawn a dwi'n meddwl bod yr un sy'n gen, Mr Wilson yma yn mynd i chipio i wrach. Chi'n meddwl? No. A Wilson sydd am gael i. Maen nhw wedi bod yn ddalawnadol iawn yn y cylchoedd Dutch spotted ers blynyddoedd yn dyn nhw chwarae teg. A, Mae'n fryd ddiddorol iawn o'r Iseldiroedd, yn dy fe? Ia. Yn wreiddiol, mae yn ôl hanes ers 1800. Ond ar diroedd gwlyb corsydd, oedden nhw'n fryd go galad erbyn hynny, ond dwi'n maen nhw'n fwy o grass-based systems, o achos bod nhw wedi gwella'r bryd i ansawdd gwell mwyn iddyn nhw fod o ran carcas a falle bod fod dim yn dod fwy felly a bod nhw wedi croesfridio nhw yn y 1950. Diddorol iawn. Mae'n edrych fe betai'r beirniaid wedi gwneud rhyw fath o ddewis, dwi ddim yn siŵr. Mae wedi tynnu nawr yr hwrdd blwydd ymlaen o eiddo Taylor Wilsons, Cnwch Powys. A i hwn yw i Pencampwr, pwy a oer, David? Wel, maen nhw wedi cael sioe gofio hyd yn hyn, warau teg yn nhw. Byddem yn syni fi dim sef yn mynd am Cnwch. A wedyn maen nhw wedi tynnu yr un oedd yn ail iddo fe ymlaen hefyd nawr. Fi'n credu fel mae'n edrych i fynd am y gil wobr. Fel a dwi'n meddwl mae'n edrych ar hyn o bryd. Gawn ni weld nawr. Nawr te. Chwarae teg, mae fe'n eiliad eitha pwysig yn dywei i'r arddangoswyr nawr. Mae fe'n real good shop window fyd, chybod, mae fe'n bwysig iawn, chybod, yn symud ymlaen, bydden nhw moyn gwerthu stoc, a mae'n rhoi gwrdd enw yn mynd ymlaen i'r sales. Dwi'n meddwl bod y Wilsons wedi wneud i'r ailwaith hefyd! Waw, anhygoel i'r teulu! Double whammy. Glei, wel, diolch yn fawr iawn i chi'ch doi am eich cyfraniad. Fe nawr, llongyfarchiadau mawr iawn i Taylor Wilsons. Fe ai draw i gael sgwrs ydyn iawn gyda nhw wedi ennill Pencampwriaeth Gwrywaidd a'r Pencampwriaeth Gwrywaidd hefyd. Wow, congratulations you two, you're on a roll! Yeah, unbelievable. He was a good one earlier on, wasn't he? He's still standing strong. Yeah, no, we're very pleased. Well, he's done well for you again. Yeah, like I said, I'll let him have this one. He hasn't done so bad. Very good team you are. Thank you very much. Good luck later on. Thank you. Yeah.